Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Lutfi Rahmaning Tias, nomor absen AB 2020-37, S1 Alih Kredit Kebidanan Angkatan 3. Di sini saya akan melakukan ujian OSCE online, di mana tema yang saya ambil sini adalah penanganan ISPA dengan Ibu penguji, Ibu Tresia Umaniarti, SST BDN MKes. Baik, di sini nanti saya akan melakukan pengkajian pada bayi dengan kasus ISPA. Setelah ini saya akan melakukan fase kerja. Ya, monggo, silakan masuk. Assalamualaikum. Monggo Ibu, silakan duduk. Ini yang duduk. Baik Ibu, ada yang bisa dibantu? Mau meriksain anak saya, batuk udah 2 hari. Oh baik. Anaknya namanya siapa Bu? Dina. Dina. Oh iya, usia berapa? 2,5. Iya. Oh, 2,5 tahun. Oke. Baik, sebelum perkenalkan Ibu, saya Bidan Lutfi. Saya yang bertugas pada pagi hari ini ya Bu ya. Iya. Dengan Ibu siapa kalau boleh tahu? Ibu Rizka. Nah, Ibu Rizka, baik. Ibu Rizka, ada keluhan adiknya gimana Ibu? Cuma batuk pilek aja, batuk aja. Cuma batuk aja. Enggak rewel. Mau merasakan. Tak rewel tidak Bu? Sedikit rewel. Oh iya, ada demamnya? Ada demamnya. Dari kapan Ibu? 2 hari yang kemarin, baru kemarin. Oh baru kemarin. Oh iya baik. Kalau begitu adik bisa ditaruh di sana dulu. Saya periksa dulu ya Bu ya. Baik. Adiknya lemes ya sedikit ya? Cuma dikit lemes ya. Oke, kita lihat dulu. Tidak pucat ya Bu ya. Bibirnya juga bagus ya Bu ya. Lembab juga ya Bu ya. Enggak begitu pucat. Terus ini tadi sempat ada batuk ya? Dikit, tapi tidak ada bunyi mengik ya Bu ya. Adik pernah ngerasa sesak napas Ibu? Enggak ya. Oke. Kita lihat dulu perutnya. Oke, pernapasannya bagus ya Bu ya. Enggak ada tarikan dindingnya, dinding dadanya. Baik. Ya, dibawa dulu Ibu. Oke. Kita duduk dulu. Adik Dina ya, usia 2,5 tahun ya Dina ya. Baik, ini tadi adik udah diperiksa ya Bu ya. Di sini adik ada batuknya, agak berdahak ya Bu ya tadi ya. Baik, di sini kita bisa ambil kesimpulan karena di sini nggak ada tarikan dada juga, adik juga nggak sesak nafas ya Bu ya. Cuma tadi ada sedikit batuk berdahak, terus nggak ada suara wheezingnya juga. Adiknya hanya sedikit lemes ya Bu ya. Ya baik. Kalau begitu ini adik nanti kita kasih obat penurun panasnya, tapi tidak kita kasih antibiotik karena masih baru kemarin ya Bu ya. Sama kita kasih obat batuknya tapi secara herbal karena untuk usia segini kita menghindari untuk banyak mengkonsumsi obat-obatan yang keras gitu ya Bu ya. Ini adik berarti kena batuk infeksi saluran pernapasan atau tapi di sini dia masuknya kategori batuk bukan pneumonia. Ini nanti kita kasih, ini ada paracetamol untuk penurun panasnya. Diminum nanti 5 ml saja, 120 ml per 5 ml ya Bu ya. Ini nanti diminum per 6 jam. Kalau misalnya nanti dalam waktu kurun 3 hari kok nggak ada perubahan, adik bisa dibawa ke sini. Terus nanti untuk batuknya adik bisa diberikan campuran kecap dengan madu atau dengan yang lainnya ya, atau jeruk nipis seperti itu ya Bu ya. Nanti diminumkan pada adik. Insya Allah nanti untuk batuknya bisa berkurang seperti itu ya Bu ya. Terus tetap diberikan makan minum seperti biasa ya Bu ya, banyak minum. Adik tidak ada muntah juga ya Bu ya. Baik. Kalau begitu nanti bisa datang kembali setelah 3 hari dari sekarang ya Bu ya. Kita evaluasi dulu. Jika ada keluhan sebelum 3 hari Ibu bisa kembali lagi ya Bu ya. Baik, kalau begitu terima kasih Ibu atas kerjasamanya. Nanti bisa dilakukan pembayaran di depan ya. Oke, terima kasih. Cuci tangan.
Baik, setelah ini saya akan melakukan pendokumentasian yang akan saya tuliskan pada asuhan kebidanan pada bayi sakit.